Aciari ba mukari umwe wa banki imwe ntere cia Nkobo uria wethirite nindi akiringwa risasi ni abisa umwe wa borithi nindi nati na kithikiro Mary Kathumba, Jumaa ya karekare, bari bamwankira nindi abisa wa borithi atarara atethetie nje kuria mbecha cia cibitari. Nibetite na mbere na kuuga muthaka uu nindi eta cibitari akui ntuku cionthe kwamukira utungata bwa kuruku. Na untu buu nindi bwithirite bukiaya murio nontu bwa ngarama. Mutugi Kare nacio ikinya. Ntariki 27 mweri jwa mbere mwanka juju, nirio muthaka uju na riitwa Faris Karani Gatobu arathirwe kuguru kwawe ni askari uria wakaragia Solution Sacco taunini ya Nkubu, aria Karani amatukirwe cibitari ya Consolata kenda agatutirwa kuguru kwawe, na nyuma ya biumia Kathumba Karani aruma cibitari, no indi kuguru kwawe toka kwagira ni kwithira etaga na miti, na nkuruki acokaga cibitari nyuma ya ntuku imwe gutungatirwa kuguru guku, aria nandi aciari bawe bonaine kunyamara mono ni mbeca iria batumagira cibitari, bakiuga abisa uu wa borisi guti gintu abateithia nakio kiri utungata bwawe bwa cibitari. Kana i muthaka namburirwe cibitari, lakini still uti gintu omba gwitethia akio. Gintu kiria kionthe endaga kiumaga kiri uuni, i muntu umukuru wina over 18, muntu ukwithugumira wengwa atiumba gwita kwithugumira, ni aciari bawe tuthangikaa. Muthaka nagwatirwe, na araikua kotini, na arekirwe na mbundi, na igamba ria ntariki 11, mweri juju jwa itano. Ngarama ciethira ci cia ntuku ntuku, mwana uju andiresagwa after one day, na i ngarama nontu atiumba kuuma nja wengwa, gatukombora taxi yamwikia cibitari na yamucokia, na i mbeca cia almost a daily. Ni aria Gatobu James uria ni ithe wa Karani augite mwankira thaa ii, Karani nakwenda kuringwa mbica ya kuguru guku, kenda gugategerwa kethira ni gukwagira no indi bationa kinya mbeca cia kuringithia mbica iu. Turari akaringwa mbica ya kwonania ndene uria gwitite kenda gwitwa chuma iri kuguru, lakini nontu bwa uchumi uria bukari mwanka nandi, ntionete mbeca cia umwikia aringwa mbica. Kwou nandi angu strain, mbona kethira nkona mbeca, mwana uju etate gwa kuguru kethira ichuma iri iguru aitwa. Na nandi igamba ria Karani na abisa uria wamurathire rikirigirwa ntariki 11 mweri jwa itano mwaka juju, iromba riao ni kioto kiao kionekane. So, uni kiria nkuromba ja mwathiriwa, na aciari bakwa bashughulikite na batesekete u, tontu mwanka thaa ii inya batomba u meet the bills cia cibitari, property ciao batumirite na ateka bathiria bills cia cibitari. So, uni as mwathiriwa kiria mpumba kuromba, i on 11th, tuku iu twina igamba koti, mbone thirikari na baria bagusika na igamba riu, mbone justice, na gutwike ngatetheka na ncoke gwita ngugi ciakwa kawaida kairi. Na itagaria riakwa ria kwenda kumenya nkuruki mantu jegie abisa uu, kethirwa nethagirwa ari ngugine kana narungikirwe, ni ncikinyitie obisine ya Sub-County Police Commander Imenti South William Maronga, uria augite nteto igakinya kotini batina rutha rwa guciariria kairi. Kuuma gicigo mbunge ya South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare. Na au nio tukethirwa tukiona kanya ka kunoka, incokete na nteto ingi.